Dokmoka Forest Range keparlopon Okereng Rongkimi Teron arong amekar Horimol Ronghang lapen Horikro ahem ingnam ingnar dampaksi puru asok chopidamlo. Nomati MAC constituency arlo Western Forest Range Dokmoka angkang Okereng Rongkimi Teron arong along Aru niphai hini ajo porphai kre-isi apor malom ingnam angnar jonni dam pen Horimol Ronghang lapen Horikro ahem sok puru along pen angjin kebi asok pen chili aphan kebi asok anta chotekang-etsi sok puru ta phangno tekanglaplo. Bangso ingnar arnivang ta hidi anatsi vangver lapen tove abangke koson pen one rong anat kevang ahut neli hem asoksi chotekanglap lapen sok puru arlo mun kep sose angjin asok doji pusi nangpachinidun. Sok abangke neke lapulo 10 mun bak, 10 mun bak bisi chet tahai kebi-o sok mati. Anke la cholo, angjin asok cholo, anke chili asok anta cho-ik-etlo. Oh. Bosta pen kebi asok anta cho-ik-etlo. Labangso angnar arnivang ta vangvang ma? Arnivang vang, mane hidi ansi kevangvanglo. Anke tove abangke koson mamphai ko kelang non ne. Mampu rong ali lapu anat pen vang ma hem nangdoduk chotlo. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.